Top 10 no tonggruk bainai. Ke bomohai preparation na oipeka. Preparation to ani phasing ti to kaham kenang rena hene wan sugi phayu. Bora samo roja to tini ke. Sini bising ti hingga kaisang kaisi sus kai mang kai gati lamsia ma kaisa hingga borok sarsong rema hingga kai khatang sukana no ya mani am. Oh mana abo borok kaisa ro norok ni bisingo je musumani am kaisa select kai man haisena. Antui. Ke bomohai wan sugi tong tini ni result. Ini sak bohai wan sug. Abu to sar madam so sinaya bola hang silia. Hai punang kaham kana perform khanya hani tong borok si sungno narang nai nari ya ba. Abu to. Ya thangnayo je 16 no je karak mani 40 ni bisingo. A je apply mani ulo nini ma babo song eba to ba nini jati rok. Bomohai borok kok phai sek phano da sapai ka ba hambai ro ber pai kun. Rupaya anek no borok busaza kha tam ningkai sini buma buha songbo sungno onek tuiduma ba borok tahun sanai boro sajak sukata hambai rubai yang tong hatam tita. Bo para sing kamu ni. Ani para ngakai mandai balodum parao.